Halleluiah. A masa in ah Topa min phat ing, bang hiam cih leh Topa in hun hoih hun pha hong pia in ah, tua bek tham lo in ah pawlpi panin ah siate in zong hun hong piak manin ah tua nakpi takin ah lungdam ing cih lungdam ko masa ing ei. In ah tuni pen nisuh nipi ahih tawh, tua khit ciangin ah tu kha i thubulphuh lawm cih a om tawh mate, tua teng khempeuh pen a kaingawi pian khat in ah huam gen in ah mate, tua tha la khawm leng, tua hong zawn nuam ing ei. Bang hang hiam cih leh hih Zangkong ah a min bel gen dah ni la, hong nusiasa siapa khat in ah nau ap ni a zong a ut khat Lai Siangtho simsuk giap hi dah. Sia, hih nau apna tawh kisai lopi hi na Lai Siangtho sim a cih ciangah aman kisai lo cih bang om thei lo, hih zong Pasian kammal mah hi ci maw. Tua khit ciangah a kisai a kisai lo cih hi lo in ah mate, tuni in ah Topa kammal tuni in ah a pulak ding hi ni cih tuni in ah hong zawn nuam ing ei. In ah Hosanna cih tawh kisai in ah tu zingsang in zong Sia Daniel Piang in tampi tak hong gen. Mite i awnga a kikona pen bang na hi hiam cih leh gum ding. Ahi hangah amau upmawh pen Topa Jesu in ah kha thu a gen hi in ah, a gam hong phut ding a cih ciangah pen kha thu a gen e. Ahi hangah amau pen kum tampi tak hih Roma Emperor i khutnuai ah na om in ah, ci mai ziau ni. Kawlgam pen nidanga galpi nihna khit cianga Mangkangte in hong uk cianga bayin khan cho khat India tu in ah, Kawlgam pen pine khat dana India bayin khan cho in ah hong i ci uk khop dana maw taw. Tua dan lulu dan pian bahu usi sanit i cih a tungdawn ah a uk om in ah, ahi hang a nuai a Judah gam bang gam cihte pen amau minamte mah tua munah ki-uksak e. In ah ahi hangah amau tungah kua om hiam cih leh Roman Emperor om ahi ve. Tua ahih ciangah Topa Jesu ma a kipan, Topa Jesu hong suah a kipan, Topa Jesu a sih dongah hih pen kua khut sungah a om laitak uh hiam cih leh Roma-te i khutnuai ah a om laitak uh hi ve. Tua ahih ciangah Roma-te pen gam cihtaka gam in ah tua mi thah tawh kisai zong a ci zek lote ci mai ni mate. Tua tawh kisai in ah amau ukna sungah a om ciangah gentehna in i tel thei ding in ah, hih Herod kumpi cihte khawng, Pilat mangpa cihte khawng in zong pen ahi ama minamte a uk zenzen hangin ah amau zong a hun zui ah a za kia thei e. Tua ahih ciangah amau i tungsiah ahi Roma Emperor, Roma kumpi pen a lungkimsak lo uh phamawh e. Tua ahih ciangah i theihsa mah bangin a thusitte ahi zongin ah, a pau uh ciang ahi zongin ah tungsiah maipha a muh uh kul veve ahih ciangah, tua ahih manin ah amau tua bangin ah a tungsiah uh pen a bia phial mawk hi cih pen tua i theih dingin ah tua tuni in ah hong gen nuam ing. Tua ahih ciangin ah bang ahi a, tuate khut sung panin ah kinetniamna a omna pan a pen amau ning lua ta, haksa lua ta, tom gen pak ziau leng siah pia kha uh e, a khawn pia kha uh e. In ah siang gen leng Roma kumpi pen amau dawn ah om ahih manin ah ut ta le ut ta kei le uh pen tua pen siah pia kha hamtang uh in ah, tua pen amau lah amau a dingah hamphatna cih lah om hi lo. Tua ahih ciangah amau tua pen zong a ning mahmah uh le nawngkai a sa mahmah uh. Tua ahih ciangah Topa Jesu hong pai ciangin ah a gam phut ding cih thu hi mawk ahih ciangin ah mate, Judah kumpi ding, aw, David i suanpa cih tak om suk mawk ahih ciangah amau amau i lamet pen naingai Jesu dawng pan mate, hih gam tawh kisai in ah hih hong ukcip Roma-te khut sung panin ah bang ahi a, hong honkhia ding. Roma-te khut sung panin ah bang ahi a, hong kaikhia dingin ah aman makai hong sem ding cihna lamsangah amau a na muang lua, a na um lua ahih manin ah Hosanna i cih ciangin ah save us mate, save us free maw. Cihnopna bang hiam cih leh hong honkhia in, tu mah bang hong honkhia in cih dan a, a yi paw a mate, emergency a kikona dan ahi ve. Topa phatna zong bel hi na maw. Tua hong honkhia in a cihnopna na hi gige mawk ahi ve. Tua ahih ciangin ah tuni in ah i kikup ding bang tuk nai lo zazen in ah introduction ci pak ni la mate. Roma kumpite i dan a pen amau kiang pan a galhangte in gal a sim uh ciangin ah a mat a galte uh pen, Kawlpau in sittopan i cihte mate, a gal matte uh pen a mai-ah khaukhihsa in ah a mai-ah paisak uh a, galkuanna panin ah hong ciah uh ciangin ah khua panin ah mipi in na dawn hi. Tua ciangin ah dena ka cih dan in ah a galmatte uh pen a mai-ah pai in ah, tua khit ciangin ah tua a galhangte pen sakol tuangin ah khuasung lut ahi ve. Mipi in ah lampi veilam taklam mah tawh nasiatakin ah dawnin muak ahi ve. Ahi hangin ah amau updan na bang lo in ah Topa Jesu pen amau galhang tuat dan a sakol tawh tuanga hong hi valval, namsau teipi tawi-a hong leng valval cihte pawl na om lo in ah lano tuanga hong pai hiathiat mawk ahi ve maw. Tua ahih manin ah amau i lametna ci mai ziau ni, amau i upna le amau i deihdan na hi lo zaw in ah amau i lunggulhna dan lamsang na hi lo zaw mawk ahih ciang tua hanga tampi tak a lungkim lo in ah heh kik kei uh ve maw. Tua leh tuni in ah i Lai Siangtho sim phot ni la mate. Zekhariah a lian 9 a neu 9. Tua i vekpi in ah simkhawm in ah tua khit teh Mate Lai Siangtho sungah mate tua khat sim in ah tua khit teh a kihanthawn suak to hi ni. Hih tengah i muh leh a kibang in ah simkhawm ni mate. Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai loh lano tungah hong tuang hi. Mate Lai Siangtho a lian 21, a neu 2 pan 3 sim ni ei mate. Khat, nih, thum. Mai-a om khua va pai un. Na tun uh ciangin lano ta khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla hong kai un. Tua khit ciangin ah a neu 3na a lem leh, mi khatpeuh in hong paupih leh Topa in deih hi ci le uh cin hong paisak pah ding hi, ci-in a vaikhak uh hi. I simkhiat Topa kammal mimal kim a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah dena ka cih mah bangin ah a hik a kaingawi pian khat in ah gen ning in ah mate. Pasian lawm i hih mat theih nangin ah a piangthak lopi khat in ah Pasian lawm hih theih nang om lo. Mate. Tua khit ciangin ah a piangthak lopi khat in ah true worshipper i cih a man biakpiakna pia thei lo cih hi mawk ahi ve. Tua ciang Pasian lawm i hih ding pen kihanthawn pha mahmah i hih manin ah mate. A piangthak takpi i hi hiam, i hi lo hiam cih pen a hunhun a i kisit zel hong kul ta hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah ka thulu ding in ah Topan deih hi cih thulu tawh mate tuni in ah hong hanthawn ning ei. Amen. Topan deih hi, thum vei kituak in ci ni. Topan deih hi, Topan deih hi, Topan deih hi. Topa Jesu lano tuangah hong pai ding pen Zekhariah lian 9 neu 9na sungah genkhol hi. Kum 500 khawng bang kihal hi, ka leh la ciangin maw. Hong pai takpi hi. Ahi zongin ah dena i cih mah bangin ah ama hong paina pen hih netniamna a thuak mi teng khempeuh pen a ukcip gam ukte tung panin ah a suakta ding, a hun thei ding cih hi lo zaw in ah kha tawh kisai in ah amau tungah mate, kha tawh kisai in ah Topa Jesu in ah ama gam a phut ding a cihna hi zaw hi. Tua ahih ciangin ah Lai Siangtho sungah kingdom, Topa gam, Pasian gam i cih leh en i et ciangin ah, aw, gam khat thau hi thau tang tua va sim in ah tua la, tua ciang a gam phut, tua dan na hi lo. Mate, kingdom i cih ciangin ah Topa Jesu in ah koi tengah hong phut hiam cih leh ei teng i lungtang tungah hong phut ahi ve. Halleluiah. Tua manin ah tuni in ah Topan deih hi a cih ciangin ah Topa Jesu in ah ama tuan ding lano a la dingin ah a nungzuite sawl hi. Khatpeuh in hong dot a hong gen leh a neite ahi phial zongin ah Topan deih hi ci le uh cin amah hong phal ding hi ci hi. A tomin gen ni. Tua mah bangin ah phal takpi hi. Tuni in ah thulu neu li tawh kihanthawn ding hi hang. Nambat khatna ah lano kiangah pai dingin ah Topa Jesu in ah a nungzuite nih sawl. Nungzui 12 om ahih manin ah a nungzui kua hiam, kua hiam cih bang a min lian tawh om lo hi. Ahi hangin ah nungzui nih sawl cih Lai Siangtho sungah tua ki-at hi. Tuni in ah lano bangin eite zong khuamial sungah, mate, khihna i thuak laitakin ah, a a mi a bel kol hong kihih kei. Ahi hangin ah kha sungah hong kihih cip in ah i suahtak loh laitakin Pasian in ah a kammal a pua dingin ah a mite a hun a hun in ah hong sawl hi cih tuni in ah gen nuam ka hi ve. Halleluiah. Kawlgam ah 1813, July 13 in ah Jackson hong pai. A thu i theihsa hi. Bengla Pele-aw lamah amah India khawng zong a va tungsa hi ve. Ahi zongin ah tua lamah zong huihpi tuak. A tomin gen ni. Tuate hih lam zong hong pai in ah Kawlgam ah a tembaw pen a khawl ciangin ah tawmvei tawngten ahih manin ah amah zong Zangkung ah tembaw tung pan hong tuah a et leh, ei, sep ding tam peuhmah ve hiah. Ka laisai a India tektek kul kei ei hi lel e maw a thu a. Tua hi ciangin ah aman hiah Kawlgam ah na hong sem. Aw, hih tengah pen milim biate a tamzaw ahih manin ah Pali lai, Kawl lai, Kawl pau, tua teng theih kul inteh ci-in ah hiah Kawl lutawlte kiangah aman tua teng hong sin ahi ve. Aw, Kawl danin zong ka kithawi kul in ci ei ci-in ah siamsiam lo kisai lo in ah lekadong, puanten cihte hong te, hong sik ahi ve. Kisin maw? A mi it ciangin ah mangmel. Ahi a kithawi dan pen Kawl dan a kithawi. Tua laitakin ah hih kim teng, hih Aung San Kuen gei teng ahi zong, Suli kim teng ahi zong bual hi kici ahi ve. Bual hi in ah, ahi zongin ah hih Shwedagon Pagoda pen bel Topa Jesu hong pai ma nangawn ah a om khin, kum 2000 a val khin tham hi in ah, tua bel om mate. Tua le hih bual le hih kikal, hih ei veng teng mah suak ding ahi ve. Tua tengah aman buk neu zayat i cihte lam in ah amah tua tu in ah Pasian thu gen ahi ve. Nasia takin i theihsa hi, haksatna thuak. Nasia takin ah khuahun ahi zongin ah, nek le dawn ahi zongin ah, a kituak lo ahi a lam tawh, hih lam tawh kilehbulh kei in ah, a omdan nangawn zong lem het lo ding hi mate, ngaihsun leng. Khual i zin ciangin ah i lukham kikhel le zong kihmu thei lo hi mate, i lupna kikhel le zong kihmu thei lo hi. A tuate pen a neu cikcin hi in ah, amau a dingin ah a mun la kigamla, amau la hia mun a nuam a sate. Ahi zongin ah khamangthang veina, itna nei ahih manin ah hiah hong pai in ah tua bang teng tawh hong omto. Dena ka cih mah bangin ah Pali lai, Kawl lai teng a sinna pen bangah a zang nuam na hi gige hiam cih leh, ei a dingin ah Lai Siangtho hong teisak nuam na na hi gige hi ve. Tua teng tawh teito in ah Kawlgam ah pen i theihsa mah bangin ah Mangkangte in hong simzel, hong simzel in ah thumvei bang kido mate. 1824, tate 1850 le cih pawl in a nih veina. A masa a kido lai in ah hih tui lam tawh hong pai ahih manin ah hih Yakhai le Tanintharyi tui lam teng, kan miaung dita i cih mate, kan yutan teng la, lau ahi ve. A nih veina Mangkangte in hong sim ciangin ah Kawlgam a nuai lam teng la ahi ve. 1885 cia Kawlgam bup la ta ahi ve. Tua khit ciang tamai ah i sin mah bangin ah Tibaw Men, Padaw Mu Cin ci-in ah India Tibaw Men paisak uh ahi ve. Cihnopna Kawl kumpi a beina pen tua teng pan hong hi ahi ve maw. In ah Jackson hong tun hun in ah Budaw Phaya i tapa Bahcidaw Phaya i thuneih laitak ahih manin ah kamphen dingin zong amah kizang hi. Kamphen nasep zong sem hi. Ahi a tawlkhat khit ciangin ah thukan sim hi ding hi kici leuleu in ah kiman. Eng uah lem a yuen thaung i cihnate a baih lo ding mun maw. Khuahun lasat cih dasa, lei lasa, khedap bulh lo. Kol kikhih a khut a khe. Tua a pai uh cianga pen a khete khawng zong kitam in sisan naisan luang. Tua bek tham lo in ah zi bang pen thumvei amah hong nei suak ahi ve. Ta zong nei ci mai ziau ni maw. Ahi hang a tate zong pen i cih i theihsa mah bangin ah dam het lo in hong si pahpah. A ta a suah khit ciang a neu lai mah in ah a nu si ahih manin ah Kawl nupite kiangah a nau nawi a piaksak dingin zong pai kawikawi. Tua zah dong a mate i theihsa hi. Haksatna tampi tuak ci ni. A thugenna lamsangah ci leng lungkiat huai ahih dan. Kum 6 kum 7 ciangah Maungno a cih mipa khat bek kikhel hi pan zan ahi ve. Tun bel tua a kiciaptehna na Uno Baptist Church ci-in ah Yalata ah Uno Tuiphum pawlpi om in ah mate. Tua Maungno bekbek ngai ve, kum 6 kum 7 sawt hi zan. Lungkiatna ling tawh kisai gen ding hi leh pen lungkiat ding tampi tak om hi. Ahi hangin ah aman Kawlgam ah ka tuh khaicite pen vantungah at ning. Mate, မြန်မာ လွင်ပြင်မှာ ကြဲတယ် ဇိယုန်မှာ ရိတ်ရမယ် ci ahih manin ah tua tawh Pasian mah mitsuan in ah aman nasia takin ah na hong semto hi. Gupkhiatna thu hong gen, Lai Siangtho zong ei theihsa mah bang hong teisak. Thong a kilaih cianga lukham sungah a koih a Lai Siangtho teisa teng pen a lukham kipai ahih manin ah a pai nading mun a kipua thei lo ahih manin ah nit lakah a om hong suak mawk hi. Pasian in bang hang, bangzah dongah a kammal huh hiam cih leh tua a lukham pen Maung Inn a cih khat in ah, khangno khat in ah na tawm in ah a zi kiangah na ap ahi ve. A tua mang peuhmah leh balte tungah tui buah mah bang mate, sepsa teng tui suak ding hi ziau hi. Ahi hangin ah na mang loin na kem hi. Tua Maung Inn, U Inn i cih pen i theihtheihsa mah bangin ah ei AG te a dingah bang Siapipa U Myo Chit te i a pu, Pu Sawn lam khang guk kikhal khawng khat na hi ahi ve. Tua zah dongah a piangthak khat mah hi a, Topa kammal a hu khat nangawn hi, a tu a tate in ah thupha tua zah ta ngah cih khawng zong kimu thei maw? Tua mah bangin ah a cidamna tawh kisai in ah hih Judson pen hoih het lo. Bang hang hiam cih leh, denai cih mah bangin ah thong sung khawng lup cih ciangah pen phel, hih phek khawng kiphai hi lo, delhphah khawng om hi het lo. Ahi bangbang a taman talen tungah lup, sual tungah lup ahih manin ah hih a soh tawh kisai in ah, tuap tawh kisai in ah nakpi takin ah kisia hi cih zong i theihsa hi mate. Mawlamyai lamah zong va, Yangon panin ah va pia hong in ah tua khawng zong na va sem hi. I theihsa hi. In ah a tawpna lamah a cidamna pen hong thanem semsem in ah, bangbang ahi zongin ah tembaw tawh khualzin hun ahih manin ah, a gamah zong ciah kawm ding leh tuipi tungah, tuipi huih ci mai dih a, likawng litan mate, huih siangtho dik kawm ding ci a tembaw tawh a pai kawm in ah, tua tembaw tung si ahih manin ah tom gen pak leng a gam la tung lo deuh, hih lam la kipua kik thei lo deuh in ah tui sungah kikhia suk hi. In ah tui sungah kikhia ahih manin ah tua a pumpi pen bel ngasa an suak mawk ve maw, ngasa ten ne mawk ve. A gam nangawn a tung lo hi mate. Ahi zongin ah Kawlgamah tuhun a Pasian nasemte zong thu um mite in ah ngasa tampi ngen tawh i mat ziahziah theih nangin ah a man khaici a na tuh gige na hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah ka gen nop ah tua mah bangin Zogam zong en ziau ni, ei Zomi vive a tamzaw hi ta mate. 1900 kim ci mai ziau ni. Ei theih dingin ah Carson Topate hong pai, Khalkha pai masa hi ve. Ka laisai, nin lua puan zong silh lo zong kisil ngei lo. Mi dan a muh nopsa lua hi ziau mate. Carson Topa i zi pen a ha suaitua khat om in ah, zingsang nisuah ciangin ah, ni in a kap ciangah te leklek ahih manin ah, tua en dingah zingsang a mi kigual zihziah, om zihziah. Tua ciangah Carson Tonu pen a nuih loh phamawh ve maw? Bang ci leh a ha dawk kul hi ve mate. Nisuah lian le a ha pen ni in kap lian ding, te leklek ding. Tua pen en dingah kigual zihziah hi mawk ahi ve. Ahi amau zong pil in ah mihing puan silh lo, kisil ngei lo, la sungah om dan mah mate. An nek ding dan zong thei nai lo mate. Tui zong a dawn thei nai lote mate, tualniam mahmahte ahi hangin ah, living standard zong kikhai mahmah, nuntak khuasak zong kikhai mahmah hi napi in ah, amau a tua teng pen neu muh tuan lo in ah, Pasian itna in mit tawh a et ciangin ah, halleluiah, it uh ahih manin ah, tua, aw, hih pen mi khop nangah a hoih hi bilbel ve ci-in ah, zingsang sim ah mi kikhawm thei. Tua pen kisilsak hi mawk ahi ve maw? Tua bek tham lo in ah, koi na kisil nang uh hi ei ci, satpia tang a piak leh tua pen mohsan ne pah lian ci dan khoi mawk ahi ve. Nasia mahmah mate. Ahi a tua teng tawh lungkia ding hi leh, lungkia nang tampi tak om. Kap ngeungau ci sam ahi ve, Carson Tonu bang mate. Kap ngeungau. Ahi zongin ah, lungkia lo ding hi hang, ei tua dingah a kipiakhia a kuan hi hang, ci-a a pasal in tha pia mate. Cih bang in ah, tua amau sihna mang thuak in ah, a luang zong Khalkha kiphum hi. Tua ciangin ah Doctor East a cih siavuan, tua zong pai hi, a maban zom a. Tua khit ciangin ah i theihsa Khup Topa hong pai hi. Tua ahih manin ah Tedim ah zong, Myanmar tuiphum pawlpi pen CMBC ci pen Khup Memorial Baptist Church hi. Khup Topa. Tua manin ah bangzah ta i tualniam banah sikha lau hi lai ve maw? Khup Topa kiangah sikha in ko hong meng ding hi kici dan ahi ve. Tua leh Khup Topa in ah sikha cih ken mu ngei keng, tua ciang ken mu nuam ing ci Seiuansa lunglut lian ahi ve. Tua leh sikha koi tengah om thei ding hiam ci. Hia han ah singkung pangtek sawlbawk kawm tengah om ding hi kici lian ahih ciang Khup Topa in, tua leh bang hun khawng a sikha om thei hiam? Ei lamdang leh dumde bang hun a om hiam? Tua leh hia lam a ten bang ci hiam cih leh, han gei a sawlbawkte om ding hi, zan kim 12 nai 1 pawl maw taw. A cih ciang a Khup Topa in kuamah zong sam se lo. Datmei maw, lalcin maw, bang maw hiam khat tawh amah pai lel dan ahi ve. In ah bangmah la tuak mahmah lo e. Pai in ah sawlbawk khawng sikha koi a om ni a, sikha om koi a om ni a. A hiang mu vet lo. Ka cihnopna ah a kha thu bek hi lo a, a leitung thu a kipan nuntak khuasak ah a tualniam mahmahte kiangah Pasian thu hong puak in ah a luang uh hong phum, a hunte hong pia, amau i neihsa teng bek tham lo in ah amau i siamna khempeuh hong phum hi a ci nuam kai ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kawlgam tangthu i et ciangin zong, tua leh Judson hong pai khit ciangin ah missionary te a tuamtuam den ah ka gen teng hong pai ciangin ah kua in ah thupha ngah hiam i et ciangin ah Dekte i cihcih Kayinte in ah thupha ngah hi ve. Nidang in ah hih khabuai ciang Ensing lam khawng mah i et ciangin ah inn neu mahmah, innte zong kinai mahmah. A hiang a inn buk no a bang zong tua inn neuneute ah piano bang khat tek om hamtang ahi ve. In ah a music lam bek ka cihna hi tuan lo in ah a kha thu ah zong mate. In ah missionary te tawh hong kithuah bang pen khuasak ah tua a piangthak masa Pu Pau Suan, Pu Thuam Hang cihte a om khit ciang Kayinte Sia Shwe Zan a cih khawngte zong hong pai ahi ve. Tangthu i sim ciangin mate. Tua ahih manin ah missionary te tawh a kithuah masa tua Kayin minamte thupha na ngah masa hi. Pasian thu a na sang masate in thupha na ngah masa hi. Maw taw, tua khit ciangin ah Behte i cih i Kachinte in ah hong sang leuleu hi. Tua ahih manin ei mai-ah amau tai hi. Tua khit ciangin ah ei Chin i cih Zomi tengin ah khamtung lam tengin zong sang hang. Tua zahkhop mah in Topa in zong hih naingan lam ahi zong, sipuai lam ahi zong a tuamtuam ah hong lapsangna le Topa in ei hong pahtawina ciang zong om hi. Pasian thu i nekna zahzah, i hupna zahzah, i sanna zahzah tungtawnin ah a suan a khak ah zong thupha in zui hi cih zong pen nial ding om lo a i muh teci hi. Tua ahih manin nambat khatna ka gen nopna bang hiam cih leh, lano kiangah a pai ding pen Topa in zang nuam ahih manin ah a la. Tua lano a va la ding, a va kai dingin ah Topa in ah nungzui nih sawl hi cih pen kimu thei hi. Halleluiah. Tuni in ah Topa in eite hong zang nuam ahih manin ah ei zon tawm le ei tawt tawm hi lo a, ei mun mahmah ah ama mizatte, ama thu gen dingin ah hong sawl a, i zak loh a phamawh ngiat dingin ah Topa in tuni in ah ei hong hel hi a ci nuam hi ing ei. Halleluiah. Tua Kha Siangtho i nasepna pen a tua sangmangte hun bek tham lo in ah tu dong kizom a, IT hun, AI hun i cih mah bangin ah tua Kha Siangtho in ah ama nasep a zia khat pen khuahun zui mah in ah kikhel in ah, bangci kikhel hiam cih leh, mi in hong gen zong om, huisa tawh hong kipia zong om, ahih kei leh Facebook ahi zong, YouTube ahi zongin ah, social media te panin ah Kha Siangtho in ah Pasian a it ding, Pasian thu a za ding, Pasian a sang dingin ah, ama mi dingin ah tuni in ah a nasep khiam tuan lo in ah hong hel lai veve hi a ci nuam hi ing ei. Topa in minthanna ngah ta hen. Nambat nihna ah, tua nungzui a sawl tegel pen pai ngiungeu in ah, den ah i simsa Lai Siangtho om mah bangin ah, lano, Mate Lai Siangtho, Lungdamna li sung panin ah Mate Lai Siangtho ah lapita lano ci-in mate, tua lote ah bel lano dan pekin gen in ah, a kihihna khau sut takpi ahi ve. A kihihna khau sut takpi. Lano pen a kihih e. Amah thu a pai thei lo. A awh ginggang khat om mate. Tuni in zong Topa Jesu hun lai-in ah i muh mah bangin ah Jews mite pen, Jews mite pen thukham in khih ahi ve. Baih vet lo ding. Na khut khat in hong khialhsak leh a khat zong, mata, cihte pawl. Na khe khat ahih leh pumpi i bang ei a, pumpi tunga om nate pen a khialh le a tua pen thu khen ding cih dan lianlian a thukham om mawk ahi ve Lai Siangtho sung pan maw taw. Pharisee i cihte bang pen tua thukham tek pen amau, tuhun a sihnite te a tu cite dan a pohmah tua zah bangci, tua zah bangci, tua pen tua kingih maw kingih lo cih dan a ci ziau thei. Kawlpa cih dan a gong sawng mate tuate ahi ve. Tua ahih manin ah thukham in ah amau na khih bek tham lo in ah Pharisee-te mahmah in zong Topa Jesu cih dan pen ah bang na hi hiam cih leh thukham tawh kisai in ah mite tungah thu khen e. Puankang silh in ah pai deldel in ah mipi i bai a zahtak ding. Amau pai ciang mipite zahtakna pian kun e. Amau tua nuamsa e. Tua ciang Topa Jesu limlim zong amau bang na ci hiam cih leh han tawh kibang uh teh. Han pen a pualam pen thong kizut in ah kang. A iang a sungah pen a hing cih om lo in ah misi luang bek om. Tua manin ah a pualam pen elh suah a mate, tu zingsang zong Sia Piang gen mah bangin ah a pualam pen a na siat mahmah hangin ah a sung pen a keu ci dih a, a muat ci dih a, a uih ci dih a, tua bang na hi hi ci a Pharisee-te zong, Topa Jesu in a ko giapgiap. Tua banah note in mite zuih dingin ah thu na khungkhung uh a mate. Ahi hangin ah no zong na zui zo kei uh hi, hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin hih Jew minam i cihte pen amau thuciam lui sungah tua Mosi thukham teng pen a nih ka tawng ahi uh ciangin 600 val bang phan amau tua teng pen zui ni lo a, tua tawh hanciam ni lo a, tua tawh nisim a kinamtak det gen ahi mawk ahi ve. A tua in khih gingeng e. Tua ahih ciangin pen thukham in khih lua mahmah ahih ciangin ah kha mit tawh kisai a pen kihong thei vet lo hi ziau. Tua ahih ciangin Jesu in hong pai ciangin zong a ci ve leh. Topa Jesu in ah Luka lian 4 sung i et tak ciangin ah synagogue i cih biakinn ah pai. Tua ciangin ah biakinn ah te in ah, tuhun dan le siate in ah mate, Lai Siangtho hong sim o a cih ciangin ah tua hun lai in pen sahun kizial ahih manin ah tua phah in ah bang sungah hong sim zen hiam cih leh Isaiah a lian 61 sung hong sim mawk ahi ve. Isaiah hun le Topa Jesu hong pai kikal pen kum 800, 740 pan 800 kim bang a kihal ahi ve. In ah Isaiah in bang na ci hiam cih leh, kei tungah Kha Siangtho hong tung in ah a kitamkham mite tung a damsak ding ahi zongin ah mate, lungneu mite tungah lungdamna thu gen ding ahi zongin ah cihte pawl mate. Tua Isaiah i Lai Siangtho pen Topa Jesu in ah tua ni-a hong sim ahi ve. A sim khit ciangin Topa Jesu in bang tawh conclusion, bang tawh nihgongcho, bang tawh khupsuk hiam cih leh, tuni in ah tua Isaiah i gen hih Topa kammal pen no tungah hong tangtung hi ci giap ahi ve. Tua ciangin biakinn a mipite pen ki-en diamdiam e. A cihnopna ah Isaiah i kamsangpa i kum 700 val, kum 800 kim lai a gen thu pen kei hong gen hi in ah, kei tuni in ah note hong suaktasak dingah hong pai ta, note a mai-ah kei om ta ka hih manin ah tuni in ah hih kammal pen a tangtung hi a ci giap ahi ta ve. Tua ciang ki-en diamdiam bek tham lo in ah bangci sang zo vet lo ahih manin ah khuanawl a paipih ding in ah thatlum ding maw Topa Jesu. Tua zah dong a gel uh ahi ve. Tua Topa Jesu kihemkhia. Tua manin ah ka gen nopna ah dena Israel mite Hosianna ci a awngawngte i gelna le lametna ah pen Topa Jesu in ah mi hong kaikhawm pah ciuceu ding in ah a tunga Roma Emperor pen hong langdo pah ding in ah, tua khit ciang aman kumpi hong sem ding in ah, ama ukna teng hong phut ding in ah cihte pawl pen na hi lo zaw in ah, nem taka hong pai in ah, kiniamkhiatna tawh lano tung tuang in hong pai in ah, gamdai taka mate, peace, gamdai taka amah hong pai in ah, ama gam hong phut na hi gige ve. Napoleon-te galhang i theihsa hi mate, leitungah a minthang. Bangci hiam cih leh aman, ken ka galkap muang in ah, ken ka galkap ka thauvui thautang ci mai ni maw, ken tuate suang in ah gam khat khit gam khat ka kek a, ka gam ka phut hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah thauvui thautang ci hi lo in ah, itna bulphuh in ah a gam phut hi ci ta zen ei. Halleluiah. Tua manin ah Topa Jesu i gam hong phut, kingdom i cih pen i sungah hong phut na hi hi. Tuni-in ah bangin hong khih lai hiam? Mate, tuni-in ah Israel-te amau hun lai-in bel thukham in khih hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in tua adinga zong dawnna a phi pia hi. Van gik pua a gim mite aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi, ci. Tua van gik a cih pen bang a, amau van gik pen nisima ei a dan leh i sawit ni hi van gik hi lo ahi ve. Bang van gik na hi hiam cih leh thukham i netniamna, tua sung panin ah amau yong thuet zo vet lo, yong kan zo vet lo. Tua kinenniam cih baih cianga tua pen kipek hi zo vet lo amau thu tawh. Tua tawh kisai in ah Topa Jesu in ah na van gikte uh kei tung suan un, mataw, kei hakkol kisin dih un, kei hakkol pen, kei van pen puak nop hi, a ci. Tua ahih manin ah Johan a lian 8na sungah zong a ci ve leh Topa Jesu in Jew minamte tungah a ci ahi maw, Judah minamte tungah. April 14, 15 te i thubulphuh pen ahi ve tua pen. Mate, tua thuman thutak na thei ding uh a, tua thuman thutak in note hong suaktasak ding hi, ci. Tua leh aman, amau pen Jew minamte i, amau i kipakna, kisialna pen bang hiam cih leh, ko pen ka pu uh Abraham, Abraham suante hi ung cihte bawl leh amau kisialna maw. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah, ken kong gen thute pen ka Pa deihna thute ken note hong gen hi ing, ci. No zong na pa deihna bangin a pau hi uh teh, ci-in. A pa cihte Abraham hi lo in a nuai en suk leh, note na pa in dawimangpa hi a cihna tawh kisum zong mawk ahi ve. Tua ciang amau genna pen ci le sa tawh ahi zongin ah mate, amau ut teng amah a gen suk na hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in kei gente pen ka Pa phalna, ka Pa hong sawl thu teng ken gen hi ing. Tua thuman thutak na theih uh ciang, na zak uh ciangin ah, tua thuman thutak in ah note hong suaktasak ding hi, ci. Tua leh a thuman thutak i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah, mate, keimah in thuman thutak ka hi, lampi ka hi hi, ci. Kei lo tawh Pa kiang kizuan thei lo ding, ci ta mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite bangin hong khih hiam? Zongsatna hoih loin hong khih hiam? Hia hun lai-a te bel thukham in khih cip. Tuni-in ah eite kha sungah i suahtak theih loh nangin ah i kha mit, i kha bilte bingcip in ah kiza thei lo, kimu thei lo zah dong i om theih nangin ah bangin ei tuni-in ah hong nawngkaisak pen a hong khih hiam? Tuni-in ah Topa Jesu in ah lano a kikhihna a phel dingin ah ama nasemte sawl khin zo hi. Tuni-in ah eite kikhihna khempeuh hong suaktasak dingin ah Topa Jesu ei a dingin zong hong pai khin zo hi. Halleluiah. Mawhna hakkol hiam bang hiam thei keng. Ahi zongin ah tua hong khih khempeuh pen suakta ta hi cih pen nambat nihna ah gen nuam hi hang. A kikhihna khau kisutsak ta hi lano pen. Tua khit ciangin ah Topa Jesu sawl hih nungzui nihte in ah tua lano hong kai phei in ah, mate, Topa Jesu zat theih ding hong puak ding ciangin ah, a bang hang la na hi vuam a cih leh, hih a neite ci ding maw, a tua munah a omte ci ding maw, amau in ah Topa in deih hi, ci. Topa Jesu vaikhak dan lian a, a hiate kiangah a dawn kik uh ciangah tua a neite in ci ziau ni. Ei, na ci nawn lo in ah, aw, ci-in ah na phal ziau hi. Tuni-in ah i nuntakna e, tu sung teng Abraham thu zong za mun pian i hih manin mate, Topa in bang deih hiam? Phaltakin ah i kipiakkhiat ding tua thupi hi. Lano a neite in ah Topa in deih hi a cih ciangin ah kamdang pau nawn loin ah na paisak hi mate. Tuni-in zong khangnote aw, Topa in bang deih hiam? Na momnona, na tuailaina, na hatna Topa in deih kha ding hi mataw. Billy Graham kiangah thu kidong e. Bang ci hiam cih leh, Siapa aw, nang tawh a kithuah Pasian nasem dingin ah a piangthak hak, kisia mahmah napi kikhel kik a, Pasian ading a kipiakhiate deih ni hiam? Ahih kei leh a neu tung pan a kipan sia lo a, sia man lo a ci dei a, sia lo a ci dei a, piangthak sitset a tua tawh Pasian na a semsuak. Hih nih Pasian in sang tuaktuak ding hi. Ahi zongin ah nang koi deih zaw na hiam? Hi ta hi ve. A kidot tak ciangin ah Billy Graham in ah bang ci hiam cih leh, aw, a neu tunga kipan a hoih to suak mataw, a kisia lo, a piangthak, Pasian ei, tuate mah tawh kithuah ding lunggulh ing, aman na ci pah e. I cihnopna ah Pasian in pen i kipiakkhiatna pen zekai ta le hong sang lo cih bel om peuhmah lo. Ahi zongin ah kipia baih semsem, Jesu sang baih semsem, piangthak baih semsem, hoih semsem, mate, tua pen thupha om semsem cihnopna hi. Ka Lai Siangtho sang kahpihte sungah, a min in bel gen kei ni, a yang zong thei kha thei maw? A kikahkhawm ahih cianga ei sang pilzaw maw pilzaw lo cih zong kithei lele, a kuakua maw? Tua mah bangah i lawmte zong ei hong thei lele, a kitel vive. Khat pen ei sang zong pilzaw tuan kei, zong haizaw tuan lo, kibang lele ei tawh maw? A yanga thupha lim ngah zaw se ve. Ko khawng sanga maw? Tua leh ken zong kei observation hi, personal a ka et ciangin ah bang mu ka hiam cih leh, aw, a khang dana i et ciangin ah kei pen, kei ka papa ka pu pen a pianthak hanga, amah pen ci mai ni, galkap lui ahih cianga a kum tam cianga amah a piangthak pan e. Tua hi ciang aman, amah bel galkap lui ahih bang hi tiltel in thuman bilbel e. Kikhop khawng zong hah ka dih a, tua lam sang bel gen bang nam lo. Ai ka gen nopna, a Pasian a dingin a kipiakkhiatna taktak ka pu in nei lian lo e. Piangthak hak lua ahih ciang maw? Ai a ka pa hun cianga bel na piangthak in ah, tuate kei khangah ci mai ni hi ci suk. In ah ai a tua ka lawmpa pen ka cianga, aw, ka thei ta ve le a thusim ci kai ve. Tua pen bang na hiam cih leh, amah pen a pute khangah amau na piangthak bek tham lo a, Pasian a dia zong ahi thei za mapangte na hi gige. Tua hi cianga a tute ciat ahi hanga pen ahi mun pana i hi ci etkak cianga a thupha dan khat pen hong kilamdang veve maw? Tua ka cihnopna, khangnote zong Topa sapna a om leh, Topa in hong zang ding, Topa in deih hi ci-a i theih leh, tua pen kisansan lo a mate. Kisansan lo a khau, sialkhau kisuh dan, kisut zel cih dan hi lo in ah, amen, Topa na deihna munah na deih ban hong zang in i cih thei ding pen thupi a ci nuam kai ve. Halleluiah. Hih lano mahmah zong pen a neite na lehkaih kik lo hi, hih nungzuite nih i kaihdan mah in ah, aw, Topa in deih ahih leh, Topa tuan nading ahih leh pai vo a ci ahi ta ve leh. Tua ahih manin ah amau Topa deih ding, Topa zat theih dingin ah phaltakin ah bangci na piakhia uh hi cih tua kimu thei. Tua ahih manin ah kipiakhia i cih ciangin zong, maw taw, i sam kan khit khawngte ahi zongin ah i hat nawn phat khol lohte mate, tua kipiakkhiat zong Pasian a sang lo ka cihna hi peuhmah kei ei. Tua lamsang ah na la kei vo. A yanga kei cihnopna pen a kipiakhia ding veve, a kipiakhia thei baihte pen thupi hi a ci nuam hi ngei maw? Tua ahih manin ah nambat thumna pen phaltakin ah kipiakhia hi. Tua ahih manin ah nungzuite nih in ah a neite in phalta ahih manin ah Topa deihna lamah nungzuite nih in ah kaita hi cih pen nambat thumna kimu thei. Ke, nambat lina le a tawpna ka gen nopna bang hiam cih leh, Topa zat theih suak in ah Topa tuanna suak hi, lano pen mate. La i cih pen i theihsa mah bangin ganhing ahih banah ama omna mun zong siangtho khol lo thei a, a tua munah kikhih lel a, ahi ci om ziau lel hi. Jesu in phawk kha sese kei le zong ama nuntakna kuamah phawk khak ding hi tuan lo hi. Ahi zongin ah mai-ah khua pai unla, lano va kai unla, a neite in hong nget leh Topa in deih hi ci un, tua leh amau zong bangmah cih lo ding hi ci a kaih tak ciangin ah tua lano in ah tua a kai nung, Jesu phung a tun nangin ah a kai nungzuite nih i kaihna bangin ah a zui ciangin ah Jesu tawh kimu in ah tua lano pen ni kawmah thovai lak a ci mai ni, a om, a kihuai lak a om ahi hang, hih lano tungah Jesu pahtawina ahi a puante uh phah zen maw taw. Tuate lano i pai nading, Jesu pai nading munah a puante phah in ah, nisuh kungte zong phah in ah, nasia takin ah kimuak hi. A muakte in ah, a dawnte in ah a dawn a muak pen kua hiam cih leh Jesu hi. Ahi hangin ah hih puante a sik kha le hih puante tungah a tu kha, a zang kha, a hampha pen kua hiam cih leh lano hi. Tuni in ah Topa in ah, Aw Topa, nang deihna bangin ah, nang deihna munah, nang deihdan hong zang o i ci a, ei belsekpa tungah ama deih bangin ah, tungman bang lel hing, nang deih bangin ah hong sek in ci a, phaltakin ah ama zat theih dingin ah i kipiakkhiat ciangin ah, aman ei pen ei siamna pilna cihte om lo a hangin ah, aman hong zang a, tua hong zatna tungtawnin ah, mataw, mite in ah, aw, hong et tak ciangin ah, ei pilna tawh hong setsan hi loin ah, Jesu a itna uh tawh, Pasian a itna uh tawh, eite, mataw, hong it bawl in ah, ei tungah thupha hong bawl a, mataw, ei tungah Topa mit tawh na hong sem uh hi cih pen kimu thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah ka tawp nadingin ah, mate, Topa aw, Topa in deih hi a cih mah bangin ah, mate, nangma deihna bang kei tung a tun nangin ah, mate, ci-in ah tuni in ah i lungsim tek panin ah, mate, Jesu a sam cih ciang bek hi loin ah, i lungsim panin ah Topa tungah tua i ki-ap theih ding thupi hi cih tua hong gen nuam ing. In ah, Mate lian 6na sungah, Topa thungetna sungah, mate, vantunga na deihna a kicin mah bangin ah, leitungah hong kicingsak ta in. Vantung masak hi zen ahi ve, mate. Vantungah deihna a kicin mah bangin ah leitung kicin. Tua leh Topa deihna in bang hiam ci i et tak ciangin ah, mate, mi khempeuh in ah gupna ngah a, thuman thutak a theih dingin ah Topa in deih hi cih pen tuni in ah kimu thei hi. Tua manin ah i tutsa mah in ah, mate, i ki-apna lah ahi kawmin ah, kei thu genna ka khup nangin ah, Topa thungetna, mate, Topa lungngai kawmsa in ah, Topa thungetna ngen in, tua tawh kei thugenna a tawp hi ning. Vantunga om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen, vantunga na deihna a kicin mah bangin leitungah hong kicingsak ta in. Tuni-a ka khamkhop ding uh an hong pia in, kote tungah mawhte ka maisak bangin kote mawhna zong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in, gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, minthanna, minthanna ni tawntung ta hi. Amen. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ciat ta hen.